Dat is natuerlik prachtich moai, hè, dat ja, we dizze kers op 'e taart beleve meie. Dit jier stie by boubedriuw Schotanus út Kollumersweach al yn it teken fan feest, want it bedriuw bestiet 100 jier, mar ôfrûne freed waard dat jubileumjier offisjeel bekroand. Se krigen it predikaat hofleveransier. Dat is hiel bysûnder, hè, dat we dit, ja, dat sa'n oarkonde en sa'n predikaat krijst. Hè. Dat is wol wat in kroan op it wurk, hè, wat we, ja, wat we altyd dogge. It predikaat hofleveransier krije is best bysûnder, want troch hiel Nederlân hinne binne der slechts 500 bedriuwen dy't soks ha. Krijst net samar. Dan moatst earst fan goede reputaasje wêze, it bedriuw moat ek selsstannich wêze en dat wurdt ek op ferskate punten checkt. Dus der moatte gjin nuvere dingen west ha yn it ferline. En as alles dan by elkoar komt, dan beslút de kening echt sels yn oerlis mei it departemint fan Ekonomyske Saken dat it kin. By it predikaat krige it bedriuw in oarkonde oerhandige en it bybehearrende wapenskyld waard onthuld troch Jappie syn bern. Dat wie, ja, fûn ik prachtich, hè, omdat, ja, omdat it op dy manier mei te beleven, sis mar. Ek foar de heit fan Jappie wie it in bysûnder momint. Wy ha hjir dik 40 jier omslein, myn frou en ik. Dus ja, dit, dit docht ús wol wat, ja. Mar wat is dan de kracht fan it bedriuw? De koarte lijnen, de minsklikheid en gelokkich docht Jappie dat ek wol. Hy nimt net earder wurk oan dat er de minsken yn de eagen sjoen hat. Even yn gesprek en sa wat hinne, dat net alles oer de mail giet. Dus ik tink wol dat dat ien, dat dat in kracht is fan ús bedriuw. En ek foar Brok wie it in spesjale gelegenheid. In keninklike ûnderskieding is noch wolris faker, mar hofleveransier, dat is echt unyk. Dus dit bedriuw, Schotanus, de meiwurkers en it doarp, dy meie der grutsk op wêze. Ek Jappie is grutsk op hoe't it allegear gong is mei it bedriuw. Dat ik dit bedriuw trochsette mocht, dat ik it oernimme mocht fan myn âlders en dat ik it trochsette mocht. En de kwaliteit, dat ik mei de personeel delsette kin, om moaie wennings te bouwen.